de basse intensité. C'est le temps de l'Indien courbé dans son champ de maïs. Les bromélias s'accrochent au tronc des chênes et des pins. Qu'est-ce que dit ton cœur? Le jour des mots, on mange des calebasses au cimetière. Ton cœur, la parole silencieuse et la mort par effacement. Le mot silence ne chantera plus. Les voilà sous la forme de terre promise. Les bêtes à charogne, la mort souillée. Une femme, une fleur morte dans son ventre. La peau morte de ses seins. Sa chair morte sous ses seins morts. Elle sourit. Enlève ton cri. Enlève ta main gauche et ta main droite. Enlève tes yeux et tes cheveux. Enlève ta robe, enlève ton corps. Couvre-toi le sexe avec ta main. Tu n'as plus que cela avec tes seins et ta langue cachée sous ta peau. Revenir au vrai lieu de sa naissance, jusqu'à l'épuisement, jusqu'à la mort, jusqu'à la source, comme les saumons. À la source, on redonne vie à son langage agonisant. Le moment de faire jaillir son sperme, le moment de mourir, de renaître. Une île grecque, le lieu de notre renaissance. L'homme véritable ne pleure pas avec son visage d'un autre temps. Relié et opposé à la nuit, au jour, au vent, à la pluie, et là, devant nous. Corps immobile au fond de toutes les mémoires, allume une cigarette avec un tison. Les hommes de Chichiwistan ne savent pas s'ils parlent encore la langue des dieux ou bien la langue du maïs, des haricots, ou celle de leur silence. La langue du plus profond silence, morts eux-mêmes, en eux-mêmes. Tout ce qui compte. La lumière au petit matin, celle plus recueillie de la fin du jour, lorsque les collines deviennent rougeâtres ou bleues, l'ombre qui s'en protège, ce bout de ciel entre mes yeux plissés, la puissante pérennité de la mer, ce quelque chose suspendu quelque part, en équilibre, au fond de la lumière, au fond de l'ombre, au fond de nous peut-être. Pierre de violence, de souffrance, de famine. Elle frappe haut. Tambour, tambour, tambour. L'oiseau aux plumes rouges, pierre à l'ombre de son ombre. Pierre de la parole, soudain, elle s'est levée sur les hautes terres, enceinte de toutes les douleurs. La pierre aux 1000 blessures, ceux qui renaissent de leur sang pétrifié, le temps du dieu de la pluie, du dieu soleil, du dieu du maïs, les papillons de deuil, le silence sous la peau, la pierre cerne les jours, l'origine du silence. Si grand est notre besoin de respirer. La poésie, c'est ce ressac dans notre mémoire reptilienne. Nous arrivons tous de la mer. Sommes-nous rassurés pour autant? Les eaux profondes, la fin et l'origine. Le plein vent et le fort soleil, les morts, ma part du vivant, ma part de mémoire, une suite de mots, découvertes, recouvertes, me retiennent et m'entraînent, s'élancent vers moi, secret et désert, pour connaître le monde. Des voix qui enracinent, qui germent dans la nuit, paroles dans la bouche des morts, des milliers de morts assourdissants, un silence, un grand silence sur les tombes murmurantes. Les voix se brisent douloureusement dans la nuit indienne contre la pierre. La mer se forme et s'oublie, et s'enfle pour s'immiscer en nous. Elle en donne l'illusion. C'est à cause de ce scintillement, de toute cette nudité pétrifiée qui nous entoure. Les arbres, les morts eux-mêmes, l'oracle s'ouvre à la lumière, notre propre voix. C'est ici, sur les hautes terres, que tout commence. La patience dans un visage à notre rencontre. Jusqu'où s'enterre le regard de l'Indien qui ne veut pas mourir? La marque profonde, cernée de mots, sa brûlure. Je marche sur les hautes terres et je pénètre les montagnes jusqu'à la cassure au détour de ma langue.
la pluie. Surtout ne pas oublier les anciennes paroles. Au bord du chemin, un Indien impavide. Voici mon domicile maintenant. Tout autour de nous, la parole est entendue, Peul et Mossi, l'espace est inachevable. Le hasard au hasard de la parole, la respiration de la femme qui marche, la vie en équilibre sur sa tête. Toujours le mot le plus simple, au cœur de celui qui va traîner son regard, une déchirure. Le contraire du sang et de ce qui vous reste de cendre vous couvre les yeux. Prenez garde aux têtes de mort que l'on tresse, comme des lauriers de victoire. Ne retenez plus votre souffle, criez jusqu'à ce que naissent le mot et la lettre. Très peu de mots suffisent. Et la transparence inaccessible de cette île qui est la nôtre. Voici venir la brise de mer. L'île est immobile. Elle a pris racine, un lézard endormi sur une pierre blanche. La voix de la mer touche vivants et morts. L'île, comme l'olivier, restitue ce que je suis, ce que nous sommes.